Мин аатым Андрей, төрөөбүт сирим Һунтаар. Холоспун, оҕом суох, оҕом оҕотохпун. Мобилизация иннинэ 10 сыл автодорожнай үлэлээбитим. Дорожный рабочайынан. Бэйэм сааһым 32. Хапааска сылдьыбытым аһа. 2013-2014 сылга срочно сулууспаны сулууспалаабытым. Мобилизацияны мин туохха новостях истибитим ити президент туох диэбитэй бэбиирискэ мобилизация буолар диэн. То коллегаларым туох дииллэр этэ сэрии буолла, мобилизация буолла, дьон бөҕөтө бары иилэр так что билбэт нүөмэргитин уһуннаахтарына ылаайаххытын диэбиттэрэ ол курдук онон билбитим. Повесткабын үлэбэр ыртахпына начальнигым ыҥыран эйиэхэ уоннуллар диэбитэ, тоҕо нүөмэргин ылбаккын диэбитэ, уонна отдел кадров түргэн хосто барыахха наада диэбитэ. Туохун паспоргын уонна военный билеткин отдел кадров. Отдел кадровка тиийбитим. Онно миигин туохпун ылбыттара, паспорбун ылбыттара уонна военный билеппин ылбыттара уонна уже отдел кадров туох биэрбиттэрэ повестка. И повестка ылан бар биэрбиттэрин кэннэ военкоматка барыаххынаан диэбиттэрэ миигин. И военкоматка бар охсуоххунаада барбатаххына тиийбэтэххинэ уголовное преследуемое дело диэбиттэрэ. Ол иһин военкоматка тиийбитим. Онто диэн кадров туох диэбиттэрэ өссө биитин миигин үлэбиттэн уратабыт диэбиттэрэ. Уонна ыныраа военкоматка тиийбэтэххинэ эйигин уголовно преследуемое буолуоҕа диэбиттэрэ. Ол иһин мин хайыахпын куттанаммын бардаҕым дии. Өссө биитин үлэбиттэн үбүттэн кэннэ ол курдук ол иһин тиийдэҕим военкоматка. Военкоматка туох этэ кипиш этэ туох даҕаны ким даҕаны өйдөөбөт этэ туох буола турарын ханна ыыталларын хайыылларын уонна эбиитин ким даҕаны туоҕа да билбэт ити медосмотр диэн туох да суох этэ туох эрэ диэбиттэрэ биһиги хас да чааска сөмөлүөт кэлэр уонна иһи көтөх диэбиттэр бүттэ без никакого там медосмотра, без никакого там и так далее, вот этого. Так, это бастакытын туран үлэ бэрэппитим. Тойон Маргон мне мобилизациялаатылар де, уонна үлэбиттэн үүрдүлэр де. Уонна кимиэхэ этэй? Ийибэр уоннаабытым. Көтө баран эрэбин диэн мобилизацияланным иинде. Аны хөп-хөп диэн буолбут, аны ийэми дадаабыта, хаал диэ даабыта. Мин туохтаатаан куттана сылдьан барааллаҕым не. Куттанаммыт уголовное диэн, дело диэн, туора диэн. Бэйэм даан өйдөөбөккө да сылдьан туох буола турарын машинаны. Это ол сөмөлүөккэ эттэххинэ сөмөлүөккэ үс сүүстэн тахса киһи баарда. Ол мииннэйдэр, туохтар, ону маннык үлэһиттэр, ыныргырбакка атын-атын дьоннор диэххэ сөп. Разные вот этот. Там деревня харанны элбэх киһи суох диэххэ сөп этэ. Дьиҥинэ ол мииннэ диэн мииннэттэн элбэхтэр диэххэ сөп этэ. Мин санаабынан улахан аҥаардара куттанан дьаллар этэ ону ну ныргырдах киһи өйдөөбөт этэ. Мин курдук туох буола турарын, хайдах буола турарын, то уонна аҥаардара саргылыы дьаллар этэ. Били маннык недопонятка диэххэ дьоннорго ким даҕаны эрдэ билбэт этэ туох буола турарын допустим хаҥа буоллаҕа дии буоланнык туох онтон хотя биир ыйын курдугунан маннык мии мобилизация сатаабыттара буолтар мин тутуллуох моҕото диэхандыбын мобилизация бар моҕото диэхандыбын мискабатык барыбытын тардан ыланнар илдьэннэр туохтааннар а то ону бэйэбин эрэ тиэхпин хэп ону диэн мин бэйэмнэр. Бутуллаалбытым, хайаалбытым улахан аҥаралам кимнээх ол дьоннорго аһарым этэр кыаҕым Тахсара аһсыарда алтаҕа сөмөлүөт көтөн кэлбитэ военнай. Билигин барыбытын ылан туохтааннар көтөн туохха тиийбиппит Бурятияҕа город Уланды ол чааска. Чаас туох чааска түбэспитим үчүгэй диэн ыраатта срочно улууспаҕа улууспалыы сылдьыбыт иһирбэр түбэспитим. Тыыннара барыта хаалбыт диэххэ сөп. Барыта ыһыллыы-тоҕуллуу, бараргылыы сылдьаллар, туох даҕаны биир даҕаны апсыр көстүбэт, непонятка эмиэ туох ханна барабыт, ханна кэлэрбитэ, туох турбута, туох даҕаны подготовка да суох этэ. Онно барыта беспорядок этэ. Онно биһиги охрана өттүнэн башы туох да суох этэ. Бары аргылыыллар, хайыыллар, бараларыгар туох мэнээх мэнээх көрө сылдьаллар этэ офицердар. Ман диэххэ туохтаах подготовка да суох, туох да суох мэнээх беспорядок. Мин холобура 30 сентября кутаам дии часто. Биһигини Үһүрбахтыска где-то ыытаары гыммыттара уже һэлиигэ бараҕыт дииллэр диэбиттэрэ. Аны хата ол сөмөлүөттэрэ туолан хаалан биһигини ылбатахтара. Ол иһин онтон икки күн буолан баран эмиэ көтүөхтээтибит. Хата успейдаан мин куоппутум диэххэ. Аама да мин кутталым диэн дьиҥинэ һэлиигэ тиийэрим диэн уонна ким эрэ ким мини ким эбит өлөрүөм диэн туохха һэлиигэ участник войны буолуом диэн өссө ол иһин куотуом диэн уонна уголовное дело хайаатынан даҕаны главное һэриигэ диэн. Мин ынараа тиийэн баран алта хонук буолан баран диэххэ сөп. Толкуйдаммытым биэс хонук диэххэ да сөп. Толкуйдаммытым ханна да барыһыахпын наада диэн. Ата эрдэттэн да билэр этим туох барыһыахха наада, хайыһыахха наада диэн просто бу аһара оннук билэ кутталанан сылдьа сырыттаҕым дьэ ону өйдөөбөккө сырыттаҕым дьэ. Алта хонук буолан баран өйдөммүтүм уонна хаамай улахан махтанарым диэн ийэбэр ийэм миигин көнө холго туран биэрэр биэрбитэ диэххэ сөп эппитэ ханна да барбаккын хайаабаккын онно маннык кэлиини туохтаа диэн буолбакка Дьиҥинэ чаастан куотарга чэпчэки этэ дьиҥэ. Отоман туохтан туохтан тахсарга пропускной пунктан тахсарга. Аһара мин туохтаамын ньэбинэн дээммин оннук туох бар дырка бар короче стена. Она ол стена дырканы куоппутум аһара ньэбинэн дээммин через дыру куоппутум диэххэ. Сразу квартира снимайдааппыт биир күҥҥэ. Биир күҥҥэ снимайдааппыт, онно ол же күн туох билет көрмүппүт. Ханна көтөрбүтүн, ханна барарбытын. Без цели куоттахпыт дьиҥинэ куоттаҕым мин туохтан части. Бастаан Новосибирскайга булбуппут эмиэ просто так. Новосибирскайга через сарсыарда градус көппүппүт. Онтон Новосибирскайга биир хонук булбуппут, онно Новосибирскайтан туох булбутум. Билет тоже на Казахстан, Астанаҕа. Ну вот Астанаҕа көтөн тиийэн кэлбитим. Через 3 дня уже только Республика Казахстан идет уже. Ити өттүнэн билэр этим миэхэ иһин биир уголовное дело буолуо диэн туох диэн побег куотуу туохтан туохтан диэн частан диэн но билбэт этим туох диэн бу до мобилизации хаҥа уголовное дело арыллыбыт арыйбыттара диye ол ол туохка уголовное делоҕа миигин хайаабытылар хаамый бастакы уголовное делоҕа статьяҕа то вот то билэр этим то иһин биир уже какая разница куоппалаха куоппукумала уже бартын хайы бартын бара тураҕым назад не оглядываюсь диэҥҥэ главное эһиги диэккумалай уголовное дело вон туохтан билбитим ийэбиттэн Ийэм ийэбэр уоннаабыттара. чаастан тоҕо диэтэр нүөмэрдэрэ баара кинилэргэ. Киниэхэ хоннообуттара уонна эппиттэрэ туох диэн оҕотор уголовное дело преследование буолла диэн ханна баарый туохха баарый диэн ыйыталаспыт этилэр. Онтон билбитим. Онтон ону билэн баран туохтаахпыт ийэбин кытары суттаһаары гыммыппыт. Отон элбэх дьыаланы оҥорбуппут дьиҥинэ. Куттаһаары гыммыппыт, адвокатын туохтаммыппыт, ылмыппыт, там иһин бесполезно буолан тахсыбыта барыта. Онтукабыт. Казахстаҥҥа мин икки сыл буолла, ровно икки сылы ыныраларбытым диэххэ. Туох этих марабын бу куотар даҕаны ыныргыарахан барыта бу барыта бу чэпчэки бадах манна эйиэхэ көмөлөһүөхтэрэ манна манна куоттуҥ эрэ диэн манна эйиэхэ көмөлөһөллөр диэн буолбатах. Главное, были туох буолуохха надо более активный, более вот позитивно идея курдук онно интервью биэрэргэ, хайыырга. Миэхэ туох көмөлөспүтэ КМБТ диэн по правам человека Артур диэн киһи. Уонна онно элбэх правозащитная организациялар көмөлөспүттэрэ. Онно бэйэбит туохпут бу дезертирдар буолан диэн туох арыйбыппыт группа диэххэ это маннык маннык мэнэх кыракый туох онно бэйэбит прощай оружие ааттаах Мин санаабар стоило ехать тоҕо диэтэр мин хаамай туоҕум диэн сэриигэ тиийбэтэҕим диэн син биир ыараханнаах олох барыта ыараханнаах буоллаҕа но икки сыл тулуйдаҕым диэн хайахана то олору хомаары буолха тулуйаамма стоило стоило зато сэриигэ тиийбэтэҕим Я узнал в это время, когда это было летом, да, летом было. Узнал, то есть конфликт, маннык буолан эрэр диэн, буолбут диэн, тоҕо диэтэр биир үлэлиир киһим это Украина, украинец кэпсиир этэн өһөҕөр этим тоҕо ону буола турар ини. Мин бэйэм даҕаны аһара оннук политикаҕа улаханнык интэриэһиргээбэт киһи киһи этим. Ону көрбөт этим, оннук оннук новостилары көрбүттэр биирэ да көрбөппүн. Ол ол киһини билэр этим туох буола турарын. Кыратык кыратык эрэ улаханнык буолбакка. Оттон мин туоҕум мнением бу туох конфликка бу сэриигэ категорически отрицательно. Мин бу сэриини отой өйдөөбүн, тоҕо маны буола турарын. И зачем? Из-за чего, для чего диэххэ да. Ну, бу сэриини мин утарабын. Сэриини даҕаны в общем сэриин диэн утарабын. За границей мин бастакытын сылдьабын бу. Хаһан даҕаны за границей ким ханна да көппөтөҕүм, хайабатаҕым барыта Россия, Россия диэтим. Бастакытын Казахстаҥҥа, бастакытын бу Европаҕа дьон. Кырыһыабай куораттар барыта этиэххэ бу билигин пока данном времени где-то хаһан көтөн кэлбит буолан иһин пока улаханнык көрө иликпин ханна сылдьар буолан онтон өссө биитэр күүлэйдээн көрүөм кырыһыабай куорат уонна более спокойно бэйэбин чувствуйдуубун уже бу охранительный органнары көрдөххүнэ киһи куттаммат хайаабат туох курдук.